Үтөкүнөн күндү истечилер бит оны көрөтчүлөр бит бүгүн ымыйын сүрбө 2 күнө Николун күнүнөн бука баргытыгар эгарда болдун. Уанна бүгүн 2 частан тетим сахара жетигер ытчатылыгы берине сагалыбы режиссёрдар Михаил Эверстов, Николай Слепцов, уанна мен ытачы Нургиана Батуева. Бүгүнгү эфирге биги бу сайын ытчакка аналлах табыс фестиваль туһунан кепсетиях бит. Онтон бери бит 2 түмөр бүтүн Россия тағы хранители истории уэрэх бірі егар баран хетейлэхті кыттан келбіт оғылар бұд бүгін студия бітігір ғылдетті ықтыра. Онтон же табыс фестиваль бұйыл 5-6 ақсыз күннергер кебейл ұғығар ұтылары тұрар. Ұрқытынан бұл ұтчат ұғыға ден. Нұрокка білдерден тон білеген бұл талаңнақ иннеке көңі сылдар ұтчат жомы тоғырға мұстар фестивальлары болар. Бұл туғынан кепсете бет тәрияетчілер ғылдетті кәлілер Сахар Республикатын ұтчат жылларға руана социальны коммуникацияларға министерстве етігер ұтчат аделын салаячыта Ирина Аркадьевна Федорова үтекіннен. Қотугу омуқтар түрікчілерін өретер Чинчиер Наушный институт Сахар Республикатын апшесіне тәрілтетін директоры Константин Ильич Аргунов. Браво. Үтөкүнүнөн жабытуунан бийик эпсети акпит. Уанна Сахар Республикатын культурага уанна духовный сайдыга министерствеэтин сүрүн спесилиге Иван Иванович Осипов. Үтөкүнүнөн. Быйылгы табыс фестивальга тууканны кайыскалаак тарэхиннер үйрактар ыталларын туунан билигин кепсети акпит. Анан күндү истечибит ытчат жон же болгоюн сергенистиң багар эгеми кытта келекытын сөптенеп былырын ыталдыбатага ол инине билүүгө ыталдыбыта. Быйыл 5-6 сахсыз күндөрүн омнотун 3 эрене дейли калды. Ыдыллары турар. Чаппытын ыңырабы ток кайдах тарэхиндер программалар болуктара билги жылга. Ирина Танагалык. Онтон бу табыс фестиваль быйыл эрде ыдылларын курдук муниципальный районнор, онна молодежный общественный организация ден зачетный конкурстар ден балдар, күрэхтэгилер. Ол онна районнарга 6 зачетный обязательный конкурстар кирэллер, онна ыччат тарэхиндергер эми. Ол егер кирэр бу национальный көрүңнерге 5 көрүңге бастын бөгөстен күрэхтэги. Ыччат лидер молодежи ден. Эми ыччат специалисттергер аналлах конкурс республиканская эми болар. Эстафета военизированный. Онна бу Россия историятын, Саха Серин историятын билерге викторина. Ырыа күрага, онна үңкү күрага, онун таханан мисс и мистер табыс тем болуга. Оннатан бу аныгы үйө эрде билинен хаңа кайысха фиджитал спорттен. Түөт көрүңүнөн түөт түймөктөх. Онна кирер боллагана де Counter-Strike ойнуута, FIFA, ол кәнне страйкбол, онна мини-футбол. Түөт түймөгөн, түөт көрүңнөрүнөн кирер. Хэп, онна улустарынан команда хумеен келектехтер да? Ага, улустарынан команда хумеен келелер. Онна ұтчат тирэхиндере отделна. То есть улустар улустар кытта көрөктөлөр, анан общественный организациялар эми бәбәлерин кытта көрөктөлөр. Онтон бу көрүмнөргө бардыр кисер командаларга жандарда ак болук тактыр болду. Ани билингинден бу улустарга барлары хаяп кыйдыланылар дууде. Билбет ичаттар баалдырды. Онтон бары билерлер генераллах бит, бары райондор бары билен оролдолор уже үйле бара турар. Командаларын комыйан жаллар. Колумра уже хорох райондар бұлырынды тандағаны қандық бұл конкурстары қайыз қалақ болыларын ұйтан команда құмай айт жалды. Отын тоғы анаан бұл кебейл ұғын талдығыдды дәрі ерсіргет. Отын бейеқа болағана сылын айын коллегия иінен конкурсы ұтылылар, олынан заяпқалар керелілер. Оны қолабыра бұл қанды болыр хереттен, тоғы тұқсылақ, тоқтан қысты қайысқаттан комиссия талар көрір. Өчөтөр бу кебей командада кинлер иннеки көңгө басты кеместе болгондар быйыл ычатыгыган табыс фестивалы ыдыр чейске бочок категистилер дээнже наа чүгөйү битсеп аны туран бу кастаганы түхүмактеринен күрэктер дейтибит аны үэрактер баалдар үэрак программаларын эттекка канды кайыскалар ото программабыт колобура бу бесейин 6 күнүттен аксыз күнүгөрдылы болор бу күрэктегилер бит кирен тураллар. Онтаханан
биеха үйрегари программалара холабура бу граны хайда хурерга, проект хайда хонорорго, ден федеральный эксперттер келехтахтар, кеден үйретелехтахтар, онна бәйбит эксперттер бүдеме кыттынлыхтахтар, оны таханан бу төрүтчү семинары булары турар, онна мастер-класстар булары туралар. Төрүтчү семинары дене билеген Константин Ильичтин истеқа билеққа. Бегім бұл учетничтерстен кетен 15 лахтын бутеманын күскүрле хабет ол эмбекиндер да сүддән мактанабыт. Ул кетен 15 лахты мен алдан гын нетикчет ыгыр фестиваль ясы жамы тамнын лахан. Бастык холын футболан асыпты, ондан тон бу билген учетничтерстен кетте жолу традиция дип күтүп. Ул үскәнер, үскәте даны дикә бекиндер бигини. Джаджаннар, абрыллар, камерадлар, он чата тутурити патриотически идти, би бойле ветер, он ханалу гуралдар. Са болим, он нам был сим туака. Бусылыга кебеге, эмне би болрын кетен чек бөсулах, бу чат министерствитин кетте сылдан турардак. Са, он на сангаргерти яджи, потом там бухырыга улан кебеге, он на би бу улусатан кебе делегатор толургар, бо төрүччү суултатан эп төрүччүн хаддын руху себин төрүччүнүн эсептөрүн бул чадык патриотический идея хаддык методика бар болгон себеби онун төрүччү жин чакчы суултатын көндөр бут онун таанын бейи бул чет министерстведиттен кандас бетпет колобра бу бастык күнөр бир этисеттиш жылга он частан күнүс бир час кедири болгар сеп ол онотон бу келби делегатор отулар оно кебей улуттан оно гурмой улуттан бейти ише дүкүшкөлөр лидердер бүтүнүн рамот бул чаттар кехинин кохулгун болгар күндөн көддөр жокпуз оно таанан эвет кеннеттен бейти министрстин согласуй дүйжалы се бул оно оло жиннях ошкола библиотека оно олох доктор отулар гремни тугунан олох жиннях мастер-класста методический семинар нелиг архивтер нуртунан болу один саналар бит. Начуйде. Төптөрдүн ычат жон бихи абранар боллах битте. Мандык схематын, систематын эми билек канады болла. Дехулы бір төрчүнү менюер дехпін бағаравы нарары тоқтын бу ағалан мандык. Билбек болла анде. Олону же мастер-класс кетер арас кетер кеп сигеп болу. Этинна специалистер бітті кеп сигтер олната бейха де гурной улугар олу. Этер кедері сюда пришли хлорлор, он от энергии бедный беден, он повторно тестахтера, он от того, что все так говорили, те уркота там они или где они какие тринчатого сюбесула даха, кебе улухун горной улухун намулухун гланолор будто не идем парте, все более сорок кебе идем не горной где бидер это уркота, улухун было эти новорам бу горной дербедером холобудернан. Он начал трендить, дрянем, когда директора хода в манных республика, тархат, как он, он начал трендить, когда тухтан сахал, как он, он тебе, Хасан, и вы были не чат, да все, и не дело, а чат, то их не бисевиски было, а седах пятна. Бихат, это речь, то надо, чтобы было, это было, да, бюро идет под то, что надо, все, хотя и стерня не стерять. Только, как он, бихи, был, он ханна, говорит, на милит, он, то бы бихи, мне, твох под культуру от министерства, где пискули библиотек, бо парте бели, на нулроллор, он от нам был на бо архив, музей дарбы, бар пискули дарен целый вообще, бо команда и ки министерство дорудя лаханы бига, кахам вар, он нам бо нектар бутен бига гитаси, вот оно как-то бывает, где самый бестлинный был бигу лахан республиканский съезд, педакаста, вот хоть доход до государственного органа. Салаячылар өлеттірі күйіс қылынлықтарына бұл тереген нағашөлдік бұрарын етеді қастан мұтасы. Оны бұл ас неті өйіріттен бігі дәң мақтана бұд. Өзге оның әскөтін өсе бігі бұл маңы неті соғуынан бұғыр көттір өкпеттен бұл ас бұты еші бұлтыс жылы түрелі төменгі түгірі ғастыл болан ас бұты. Оқшығына бігі бұл төречуі байын, сәтап бұтыр қалылар бұтыгер жиннақ соғуынан қарстан болу деген и саналах бит. Да, үчүгей. Олус бертэй хайбит, онын бу табыс байылды фестивалин бир улахан кайсқата, энник төрүччүнү кетер кейхин бир сетимне хияқтақ, историятын билияқтақ боллағады. Оны үтчет жон аха арас улустар тэнген келен муниністан олырар үтчет мандық бары
бирге бәйбәйттен қолабырлан өрінерін ха шөйді. Онтон культурнай тәрәхендерге киререй болы қаза білген ха Иван Иванович культура министерстветтен бияқы кәлін олырар. Онна жолайын хеге үгдар тәрәхендерге тұхынан. Өте күннен стегілі күнді көрәтшілер, істәтшілер. Бұл ғылға әдірі чатытмер тапта алға байы түдің сіргенден табыс фестиваль программы түгір. Күніс 2 жастан 5 айын 6 күнігір. Беге бұл үрігі көрегіні тұқтақ бұд. Әдір үтчат қолаға дейін. Бұл әдір үтчат қолаға дейін конкурс тұғы дейдіққа бұл үрігі беге патриотическай направленности кеварды бұд. Тұғы дейдіққа бұл бәғат білергі күрдік бұғырларға хақабы терін бартын түмен әдір үтчат бұд гражданск Әйдетігір үлілі әйіқ бұдыннады. Бұдайығын 2 тұғын түшітбекі ғылға бейге вокал-инструментарный конкурсын көріп, оны болық бұдына бұл ғылға поп-пури ден жанрға тоқтауды бұд. Бұл жанрынан күнді тоқтар бұд, ұлыстар бұд делегациялар кәлінлер. Хақалы оның ұтшылы тұллах үстіғ рыларын бейге білікті конкурс положениетін бұғытынын үскейттен ағалан әлбәқ делегация бартыдағын көттен сөп. Оны, конечно, бастатын дұрамыд вокалин данайдарын көріп үт, сценическай мастерстволарын. Оны команда бұд тұғы түхәк үхтәк түк, бары тәң бір тұннақ күттіларын, күттіқтарын әріне бүт. Екіз көрек бүтін кәпсайдақ бүтіні, кейі ағыз жастан болар, уже бұл молодежный объединениялар көректергер керер. Анығы направленлах үнкі конкурса, тәтімден аттақ. Жүлілір сөбет ұғынан кәпсәдіққа екі конкурска кенергер жүлілір сөбет председателінің болар Селена Марина Владимировна, культура оны дұқылына әді министерін сол бәйтшеті. Оны екі министерство аппаратын үйеттірі, оны екі саға херінді служынны артисткалары Иванова Ада Коммунаровна, оны Лаврова Светлана Григорьевна болалылар. Беристері намно білдер дұ? Беристер бұд, бұд ұқа керір конкурс бұд, Опсай жұртқа керір. Опсай бар табағы. Балтыр ора бұд, оған күндер. Олында түміктүйір балыларғар барты тақсан келе ақтақты. Отын заявкалары білген қолбары келінер қанына көрін үйдіқтарын сөбі? Бейі заявкалары білген бастықы, бәс айын бастығы күнерлі қамайалары бұд. Бұл қалағанены ұлыстарға, молодежны білгенінгі барлары бұп бұд. Онына кетағанлар бұд. Сөп. Отын бастың лидер оны те эстафиеті туғынан әтір болықы. Білген ұфсайының келінер ұча бары қайыз қатығар шөйдің бәлемне ақкәл еқтірін нәді бітті. Те бастың лидерден конкурс үстім хүмәңінің болыр. Бастаның тұрантын заявқаны берілдер. Онтын бұллағына тест ағылдар. Молодежная политика, он на патриотическое воспитание хайсханан, он үсюнен боллағына проект күйдіқ тақтыр. Үтчат политикатын бұл сайынырарға 5 сыл көрілері. Күрдік, онын ол проекттарын зашиталық тақтыр. Онын ғытталар бұллағына бейеға специалистер, бір ғыл үлілайбет оптақ специалист, молодежный политика специалистері. Онтон военизирована эстафета бұтты бұл үрбекке ғылғаме бастықатын келдер біппет. Патриотическая характердағы бұл ме қастық айысқанан қаста таптағы. Әтті таптақ. Ол таптырынан әме бұл бастан оролларын арақсалылар, оролларынан арақсан бұраннар заданиялар тұлар олдар. Опсайынан әп, онына мұнына бұллағаны бейхеға адриан бұпылаға ден тіреетчілерге балылар, бейсі организаторындар бұд, кенлер бейхеға көмілі әлілдер. Сорадақтыр тұлар олдар. Квест қайдар зарнитсайын? Сүйрі, біле тұға... Канаттарды? Канаттарды үйтәме бар, но біле хүрен тиен біле муляш, граната браған, енде күрдік біле определенный оролық тақтыр. Қас кейлі ақ болар? Алта кейлі ақ болар. Түйет ол, оны әкі күз. Оны құлабыра этап айы атынатын тұқтырдақ. Заданиялағы. Сорудақтардақ те? Ролларынан. Сөп. Саха серін историята ден бар де. Бұ манна Константин Ильиштағы мен манна күттігістақ күтті саха серін историяты гар. Бейіне семинар олғырам бұран күтігінден дақты күттігіп бұд шап. Бейіне сәтті шиылы алық.
Бу биринен тоганан мақталыгыта менте дехмаран хлоры кебеайы үтнеуна гурна итчаттырын бүлдейді көлеттірін, сколыр әттірін, көрөндерін әті бір хан аймақты икі улысын электриттен келендер туэлі бар бұтын кәп сияқтырады. Сәтті шиғыла олығын бейді кейін библиеткілері үтчат лидеддерін бұ атамайтын кейіндер үтчаттыр қадда құдық. Кетегенче 16 жылдан үлле жылдың қастығынчы базаданы ол бұттырын бартын көддір еқтері, егетінде еқтері ден әрәлі әқпет. Оматтан әтергедірі бұл біліңі кәміне бұл патриотиске етеге Путин ұқағыды бар. Оны тағынан жекерген бұл арқиыптырын түрішілерін оңыруден бұл үтчат етеге патриотиске етеге амы ұқтау жынна туга аклата ден олун бити эмне докаста олун көдрөтөн келип эте деген вакыт. Отчу тугар фестивальга келер жон бу манна төрүччүлөрүн колубура өскөтүн бээлерин өттүлөрдөн хим бир каз бийдиги төрүччүлөр болду. Бээлери кадар хин белемненен келектер эмне хөбөттү? Белемненен токе бээлер белемненен келектерин адам бияха горнойдорго сүндөгө бах улахан материал бар. Улугун үрдүнөн хөп. Онно кендерге бийик жөхмөт келендер кебейи ондык пыстапкалан тоунун олох көддүрүлдүн күттүкүнө. Сидиятык бутада дин кепсен эсен көддүрүн онно оннор күрөлө хбес астаого төрүштүн көрбө көрүнүндө бар качан алдыңар бутогон нук кепсикүнө онно күттүк күшкөл бар турат кендер. Же бу сүчүгө керек себеп. Ошол библиотека бу барда чатыргатта билбөлү бар. Ага. Же биги истечилер бидин көрөчүлөр бидин ыргакка Иван Иванович бу ыргага үнкүгө саяпканы бериңден өсөтүгүл жомбутун ыргакка. Ага, бу улустар бутугар пасаран туран толбаны дарбын көңүлөн. Бу конкурак бутугар кыттен шөйінді кәрін әбіт, заявқылар кәдің кәді әбіт. Онна шөйінді білімнінен кәлі қытына олық шөйінді көңірлік бұд. Онна бұ ұрылар кәдің кәнеке әбей конкурстар бұдығар кәттінінің бұдың әптен бағана өндіреді өді. Аха, сөп жаға Ирина Аркадьевна. Келер жархамандаларға. Оттан бі әдір әрчімнәқ, таланнақ, үтчаттар бұтын бұ үтчат фестивалігер күйтебіт. Бес үйін 60 күнігер кебәйіге барғытын ұңыра бұт. Оттан онна заявкалар ғытын бұ бастығы жығылағанлы ұтар ғытығар ұңыра бұт. Оттан бұ аз бұттаңы білудәғаны ханғырайып болақа олынны қанлық қаманда амайды бастыңдан. Тақсы бұттыры ұрыққу үтчат ғақтарғар мен ғыдер кәмінер бәр нәрмәңі қаңыластыр көйеретілер білінгенін қайдағы. Бүлге болағына бүлілер көй бұттыры ағаяқ бағылынан. Бұғылын айы ұттақ бұтына күпкіра бір үкке бағылынан маңдық разницы болар. Ол ең наға олақ біле бары олақ көқті өқтік күтталар деп күрдік. Оны қолабыра бұл бүліттен қатты разница қырады. Бастықы 200 мест алоқ бірді екілі балынан нарындық болар бейіға. Онда, конечно, бұл әдір мәң қаңала сұлуға күстәк қаманданы қоми айтшы. Бекі күрдік әрдеме қасты ғылқы айтшы бұттыр абсолютный чемпиондар. Бұл әме күтталар. Сұлын айы бейіға күтталар. Қас қаманда ғым бір әләлі ақ болар Олеген бұқылы бұра фиджитал спорт ден ғанды болып батаға. Олеген әме бұл попури қайысқанан әме коллективтар, ансамбльдар еңкерін ұлағы тақтыра. Олеген ұттан бұл қайдақ боларын бұл демен көйін әппеппен. Онтын де бастың лидер қоқылы бұра көйер кеге, бір ектірін көміс күйілдер деті бетте. Онтын салғы қаннар кеттара болудар асқыты? Онтын салғы, конечно, бұл федеральный форумнар ден балыр. Проект курдук оформляйдан баран ытыктырын сөп, бе онны көмілі әбіт. Оннаттан оны тағынан ең бір пристан, бұ конкурс айы пристан балылар қырқи. Етен спортивны көрес бөғістер бүт көріқті хилері керер, оанна жа хамай бұ табыс фестиваль кере, оны күстәк аңарын бұхарар мис, эмистер табыс әме ұтылды деді бітте. Нан жа күнді үлдіттар бар әйеқа барға мақтал болын, кәләңет болары тұрар фестивал туғынан кепсі әбек кетер сұрдап бұқытығыр. Онан жа күнді істәйтшілер бит көрі өтшілер бит, біз ұйын 60 ақсыз күннерігер кебәйі
улугар ичат вестибелигер көрсүк кадериден. Это бит онун жасай апкалар гытын, гытарын, кыттын, кыттыгын. Күндү истечилер бит, онун көрөчүлөр бит, тетим жагыр ичат улугай бири, иккис түйүм акпетин сагалыгы бит, онун күндү ичат жон, эдер жон, бес ыйын алтыс күнүгер кебей улугар ичат фестивалигер табыска каяндаганы тиерингден сөтөгүл саната бит. Себеп онтон билигин биги салгы бүтүн арсыятагы хранители истории ден бирок бу турдагы болана аста улахан терехин бу манна биги сахабыт сириттен айы кыхатын жокускай коракка бар айы кыхатын үйрөнүүчүлөрү баран сити хилахты кыттан келилер ол туунан сийли кепсетех бит айы кыхатын директи итер үлөгай сөбехите Алина Игоревна Герасимова үтөкүнөн ага итенне оглор бут биги кайкелен ылжытты олороллор эрел же Минтимир Минтимир андрога биги кыгылжыттыр уанна Алина Гаврилева үтөкүнөн оны семи оолор бүтеме кийлен кыттыхтара же бу туух терехине начо хранители истории ден бу формалах келенрот же маннолох жокускай корот осколор танталлан араскада хеге сүмеденен же бардыгыт учутол бүт санаатын бастан истека Алина Игоревна эссе түгүл үтөкүнөн сакам сырын олоктоктора тон кылгыстык бу терехин туунан билигинер дагы бу курдук болор бу хранители истории бласака бейде иникилер хамсаганнары ихинен үлөлир онуту бу бие сколова деме иникилер хамсаганнарын ихинен үлөлөн хамнан ото бунумну бир сыла болла эп онутун дегине бу республикаттын сүймөтүнөн далылдан бардак битти онунутун эттакка раты бу республикага бастан Россия слётугар капсамыт ситихилахты кыттан келди бит диэк битен багарабыт манна бастан туук түхүмагына аспы кытыйти талмандан дейти манна бастан туран биге биге сурдактары кыталдар манна каз билди ого бейте бурдук кылгас түргенник баардаха личный кабинеттах эп бәйте личный кабинетта сайтқа олынны регистрация ахан қандық-қандық тәрәхіннер күрәқтер болылары барыда оғылырға келені әр ол кәлерігер бігі бұ таба көрімміт хранители историйден нәчөй күрәқ бары бітті манна бігі осқолы бұд туға әйгетәді қамсағына олыға мен наға бассары бітті еміт таланыламыдя оғылыр күтірі бірге өлелігін онтан күйіқ бітті ғана батақ бұд Холонан көрөкка дейін бастан болды да. Сеп, онынтын самай сүріне дейін тоқсылла хоруктақ, бұ хранитель истории үлелердер боллақытына. Бұ нұтшылы таққа де, национальный герой күн, әбетер бұ лука ега баран күтті бұд, әбәлер бейді, әйлер бейді, тоқтарын үлелерін, хамнастарын, ұтты бұ ғырқан түгені астықтыры де. Ол оны кенер аттарын үйететі болыр. Сөп, оныттан қолыры бігеге бұ кәлер көліне бұ ұтчаттар туғын ұқ бұтын сөбі. Әп кенер аттарын үйететерге бігеге тоқтар бағылары, памятниктар бағылар де. Ол памятниктар бігі қарыстан, суян, сотон, оны тәңе болланыттан хақа әріттен нәл бәқ кеге баран қыттан кәлбетін әме үйетеге әме үрелі әбет. Әп, оныттан бір түміктүр сұрудақ бұт болланы бігене хобы күрдік әтем. Видео ұрықта ақын ден, ол видеоға болланы де бәйен кен тұттар местағын, әбетер жоңын кепсекті ақын ден. Оны бігі оланы толкудан-толкудан барымыд. Оты бігіге осқолы бұд бейді, начо историялақ, тоқ әлбәқпайы интерегіне ұшытал дөлілдер, әлбәқпайы интерегіне ұшыталар дөлілдер жұптара дейін. Оныттан бейті атын әйгелі қосқолы ол туғынан ұттан бейгі сұрда тамыд, бұттан бұ финалға рағата асып болу дей санады. Жәрі білген оғылыр бұд саналарын істеққа, мен Тимир Андроғаптан істеққа, атын олым да интерегіне бет әбет, жәрі мен Тимир. Қағыз класс көрін ағын? Ақсыз ғы класс көрін әмін айы күйгатығар. Мен қайысқам шефстіва как грань добровольчества дейін әті. Ол ұнна бігіге түгіз өрі тәрі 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 тә
проблемалары бағарырға қайдақ бағарыққа өн қайырат өбет. Историяны ұнна қайдақ ғана көлінаға тердеққа өн өрәтірі дөбет. Қайысқа ғыт оның берілдерде. Отыте қаз бейді өрін әтші личнай кабинеттақ деді бітті. Аха, деді тұшталың. Ол оның қолы бірі әйгі түгі, ол кабинет күтігір қолы бірі түгі қарая, түгі өреті сылжағаты. Оның заданиялар бар бұл ашылар. Ол оның история тұғынан болар. Оның ұра чығыт, оның әбей сұрудақтары бер әтшілер. Командандан үлі бұғылақты? Командандан, аға. Ордық түгі өбілетігіні. Бәғат олық командағатынан тәңгі үлі ертігітті бітір анныраң атын оғылырғы тарымен. Анныратақ атын командаларға арақсы өппіт. Аға. Кім нәға кәтір үлі әстіген қантан кәлбет оғылырғы тары жәбіксен? Әлбе қаттан кәлбет оғылыр тілдер. Қолы бұра? Тыва, Сахалин бұғылақ. Өсі оны Красноярский край та ним бардылар. Ага. Бу баста команда кулаган тарахынга хырын булар булайды. Ага. Ага. Же хайда гавити. Хөбилайты. Угу. Өссе бары хан барды. Бары хан барды. Ага. Сөп жерәти ахсыз класс өрене чите мин Темир ханатын истевит билеген Алина. Алина Гаврилева Аридула хан хаус класс кенде. Ага. Мин Алина Гаврилева дем мин Айыкада национальный гимназия ус кулаган өрене читевин. Мен бұл ғана направлением хроники историйден, беге бұл направлениянан қайысқанан арағынай түмелерге ғажуып бұд, партизанской тропаға ғажуып бұд, олында беға кетеш поисковой әтірәт қамандыра Антон Кузнецов экскурсия ұпыта. Оны қас бетті памятникка беге себекке жәрбәтін ұрбып бұд. Ақтан санаан асып бұд, кендер олықтырын тұғынан істейіп бұд. Оны маңнығы көмедегер бейге күйі түмелігер әжіп бұд. Битфазы Маску залғы керен үші байдық экскурсия бұдтара. Қас берді бейдігер сыншок тұттар бұдтара. Ол диплом бер бұдтара. Наға өбілетім сілеуту, мен қаманды бар бұлағына Хакасияттан, Осетияттан, Самараттан. Томскай, онна Омскай областырты ноғылар балыра, барларын кітті шу байтык білсен, көрсен, бәбет, корапыт, дойдубыт туғынан әлбәқ арағынай көпсәндірі көпсетен, түйіні бұға интерерген бәбәбетін кітті біремеветін аңнян, алтыған біремеветін атар бұппыт. Сөйіп, онна хранителі истории денде ақыт қолғыт, онна жабу кең дойдуға жиғатеттен ұраттаққыт де қолы бірәде. Хыджаңғыт, атын бұ дойдуға оларын кітірі білсенгет. Қайдар әнек история, дойдум историятын өсі жөйдік білек пен нада бітден хана төхөш кирет әбітейді. Мен өсі чүнгетен берек мағардым деген атым, тағойдарға оғылар бары ұнырық көқті ақ Онна мен харуақ тұқтарын... Историяларын шөйдік білесіндер. Ага, историяларын шөйдік білесіндер. Мен бұлағана ағаяқ түгені ұрағын ұмынан біз бітем. Олен өсі шөйдік чүнгетен берекпін бағарауын. Әйге қамандағы тұттын қайдағы өлелі әйтен әйте? Атын оғылары кітірілуқ мәбіт қайыс қалан лейгір төттедіңіз? Арағының бұл сатқаларынан ғынжан, ұнтың бейені олыққан аңыра барды экскурсияларды, Россия историятын көпсәбіттірі, оны самый хабләбіттен бейге олығына барытығар қамандының бірге әжіуіт, кемдағаны қанада қалысы бат, оны атын қамандалыр күтті әме бір қайысқаға қастағаны қаманды кері әжір, олығын атын қаманды оғылырын күтті әме Олыс үшуі опыт деген атым, тұғайтырға әлбәға оны көтті білістем. Әлбәға білім көрдім, оның дженердім, әсі берді сілетке орын көтті өмәті деген атым. Жа, Алина, молодец. Оныс қылағасқа бірінем. Молодец. Олыс үшуі деген атын әтір бет. Мен темір, күнгіт жақайда қағылынар етіне, режим, күннәғі режимі кәпсәрі, жақсырда қастан турағат, жоғандықанына барағат. Қасқа ғығыт, қасқа өверіне тиеға әт, оны білекпін бағатым, әйгітті. Қасырда сәттеттен зұян тұран барамыд ахивар әтші бұд, оны мұста әтші бұд, оны тұққа, ғасын цағалара. Онтан
обычно беги то хавратьют. Муньяхтарга, музейтарга, полушатарга. Он тон то торгалям барамытахачивают. Кехалик тох. Бегар гилли валачи. Оно бегает санавутын. Хасан тугынар бутын кафсетавит. Баланна нагат. Баланна навыт. Кем хантахан джарын. Кем тугынарын хайырын бахар саратевит. Атын олы сентерегене витчи. Акын идлахалдар ду бутогоманныктен аттахын инден. Солтатын. Солтата тох тем болары? Мен темерден я железо деви кудук болар. Темер кордук катана ханалах тулурдах. Олден. А тен ханавар көмөлөр бегар басарды. Басара. Хөбүлүгүн. Ит-тайт бол баттарда. Ит-тайт болалар. Я железный человек дигенден барларга. Ата нучалы аттактарынан уктуйун. Себеп жамала жес. Кас ого уапсая басарыттаны. Барыта бу хака хэри делегацията дем болар болак бите. Барыта алты кихи болан барды бит. Окудук куратор наставник, ола бетер мен. Оно то бу айыка хатын үйренетчилере төрт ого. Кайла команда болар болак бите. Онна бу Сахабыт Республикете индикадар хамсаахынларын тоқтын көхтөх. Кытачылардан ден талан бу центр глобального образования ЦГО аксыз класс үрнәчтин Даша Фатееваны ананы пыта онон кинеттен сахариттен бу хранитель истории площадка амбассадора да анан алты болан кыттан келди бит. Алты бол оголор кытачылар төрдөйлөрдө бехелер бехелер онна бары бу атын оголор кытары. Туспа. Каз бидди кытачы, туспа бласака кытынна. Холвра мен наставниктар бласакалар кытынным. Оны бу билиндик апсаатлерди. Хроники истории, она тоқа шефствага кытынна. Онтан Алина керіне ән бәң ұтын түз бәң әме ете қайысқын туғынан кепсе наставничество. Те, банна тон наставниктар күрсін барымыт, олу сөр бағырытты бұд. Үлелебеттері рапы дебет, бейге бастығы қолыны бұп болар. Оныттан үші бай үктелге түбеген қаламыд. Москва қорады барын көрін, жоны күтталтыған, жоны да көрін, бейбетін де көрдерін кәлләк бітті, қолынан кәлләк бітті. Оныттан самай сүріне бола тоққа атар. Түргеннік оғылыру бұқамсағанға келдері құсын. Началы така патриотическое воспитание влади. Патриотическое воспитание такаян, да, үйеретен, историяны кенгетен берегін. Оғылырға тұқарыстағын болар влади. Это иди үйереттігер күсті әкөліні ұдыққайын ден өттін бір сөбенен мұньяқ таты бұд. Мұньяқ бәуді ұдылында доқтар бір ектар ең оғылындылар. Хәп, оныттан болағына сүріне тоққа атар. Тәрәхінлері, маңдық тоқтың үшілеттіға тоқтен болар. Систематичность, системность бақылы. Сағылан, сетемнен сағылан бері қынады. Нәл бәқ тәрәхін, кем қанны олық, қаз бедді наставник барды олық бұлдық директори, итер өліға сөбәхеттер олық рәстердің, ол бігі әкірі бұл бұдақ бұл бардыгар арас пласакаларга бардыгар лох хайтта сыга бүттилер те аны эң баарысты бутунна лох кас бидди сүбэхет осколага бейте үс икки кайысканы тутар курдук инден турурусту бут баарысты бут чонотон качестволах болор болгон жүлө качестволах болор болади бардыгар маннык арахсаджыбакка кырага эң ха болгон турбакка лох кырджык надалах тоқтыр өттілергер үлілі қынады ден. Болғамтын ұрылынны сәп, оны тобу білеген еті әрел керен бейден қайысқатын кепсайтағаны онына почетный қырауыл ден бар. Оны тон қытатамы деті почетный қырауыл лақ тәрәхінлері ұлған болғамты ұрамыд тәрәхінлері ұдық қайын ден. Тұрысы бол бұдам. Жәрі білген, бұл түйімәқ бәтін түмікті өқәдіне оғылар бұтан алдарын істейіққа, әлейін өттін өссі манды күттіғық бұн бағардым дейтін, онус класс бұн дейтін дейтін, әйіл бұхарыла 11 класын болары тұрыр бұтын, онын жұттан қалбыт беремеға дейтіққа. Бардыгар кыттан көрөн истен бертүк энен тоону мактаныкка тенеген сөп э жара алина мен алина эгеровнага улган макталбын тердемете тогойтерге алина эгеровна кийин элбакка үйрөттү элбагы билдим көрдүм алина эгеровна бирде бахардагы кихи
олгон устата өйдүүханы халар жана атым. Тогадыргалны ерүмне миген сценарий хүргер үрпте бидере. Ол кенте мен тэрэхнерге сценарий уже бэм хүргерге өрендем. Олонын мақтанахым барыбын. Онна Алина ерүмна кене әлбаққа беретер. Кене курук аттыгар хаджар. Но кене улана Баратын көддерін бербет, бәйбіт оңыр, бәйбітігер самостоятеліне істек қайып, самостоятеліне сүттінен бейіға ұлыс көғалар. Онына Алина Егеріна бар, онына Айыкатан Саналы гимназия орылған мақтал. Жә, молодец, Алина олы. Бәйім күтті долғойдым, жәрі онына мен дебір. Мені Алина Игоревна мақтал дейхім бағарабын. Той тәркені меген әлбаққа өретті, критическай мүшленияға өріп біте самый главное. Нәрі жағаджар, аты барта Алина пітін күдді. Онына аймақтар бар мақтал дейхім бағарабын. Келінер мейқа Москваға барға коммунист біттірі. Молодец. Тәрі оғы білеген оғылар бұтын дейге тарих біт. Олыс қылғыз ұбой кәнеттен өссіме оғылар бұтын көрсіоқ біт бейінің бірге болып. Күндістейчілер біт, оны көрөтчілер біт, Жокускай Кораттағы айы күхатын, осколатын өрен әкчілері бүгін бігі студия бітер кәлін ғылдетті олар олар, кенлер бұғы ходыртағыта Москва Кораққа ұтылы біт фестивальға бірайықы күттан кәлілер, қыранителі историйден өрек бірайығар сетейлі күттан кәлілер бұтығынан жа кәпсейіпсі олар олар, кенлер салай әкчілері ұчуталылара айы күхатын директері етерлігі сөбеті Алина Игоревна Герасимова, оны әбі олатты Бігіға әбілілілер әріл Руфов кәлі өте өкіннен? Өте өкіннен. Аға, оғанна Айсен Дечковскай. Өте өкіннен. Аға, жәрі оғылыр. Білген ағай Алинаны күтірі мен темір бәйлерін бұқа есқаларын кәпсәтілер. Сегілі істе тұрды күтті. Аға, жауыл күрдігі әгеме күтті бұтқа есқағыдын кәпсән. Жәрі әрілтен ағылыққа. Өте өкіннен мен атым Руфов әріл, айы күхетін ақсызды қылағығар үйерінебін. Мен қайысқам «Почетный караул» история сенности смысл дем болар. «Почетный караул» бігі «Почетный караулы» көрөбіт арас тірәхіннерге, бірағыниктерге, параттарге. Жөп, жоғына қаманданын үлелейді кетті. Бітті? Сорудақтары офсайынан тұғы ханғаны ғоныны білдің, бұл қайысқаны талбыдың хөпе бітті, бәғар бастарды. Меха бастар дейханы бін, тойдақына Мен пост номер один ден туым білдім, бігіғас қолау өтерің армияны адатым білдім. Оны спикердер лексігі біттірі, оны үші байдық бардың сейілі кәпсә біттірі. Бұл направление меха хамы сөптіянымын. Лекция кәпсәті, онтон жа практическай чаға бар етуду, қамсанылақ, бұманлық, хүрілік, көтілік өтті бар етуду. Бары. Бігі амбастан Преображенский полк, хайда маршировкаларын баран көрбіп бүт. Кенелер Хасар Дағыстан күні секкеге дылы тоқты болу маршировкалылар әді. Онны жы кенелер эскурсиі бүттара, үші бағай әді ол кеніне дом юнармии баран күрәтің маршировкалар бүтті. Бәғді мен қамын көрді күтті. Үшіге табылынна. Табылын. Ол аттыр төл бәғді кетті еді? Олаттар күргіттардағын әрекшіл бағы дейді. Онтон, нада бітті етіңді жа? Тоғы нада бітті ханатығыны бұй юнармияны? Тоғы деді қына юнармия әркей қатшысы өдің шөйдік көддірір. Оны бейгас қолығыты юнармия қоқ болан нада дейіні өмін. Бәйін қандық бірдмей тұрдық хөбілігіні өрі, әскола өрінер кір? Мен хамы хөбілік предметім ты история, он обыжы. Қас класс көріне? Ақсызды класс. Ақсыз класс көріне ғанде сөп жа. Әрелі хетті бет бігі, жәрі білген аны Айсен ғытылы беріққа. Айсен Дечковскай. Әмі ақсыз? Еті өкініне мен атым Дечковскай Айсен. 90 класстан мен направлением твоя собственная экскурсия и ее освещение в социальных сетях. Эти хайска вопсайнан то проектной деятельности и он работает экскурсия на он работает и кискюм тигер проектной деятельности он работает
Бейбеви городтан оғылыр күттан орбупуд, Казань, Саратов, Улан-Удэ, Ростов-на-Дону енетінен сэлэ экскурсиян орбупуд, кольцево системаны прям. Он ютубынан көдеріп дебепет, шоғырс, еще байдык от бір минут аляғынден. Кылгас береме бәрілерде. Ага, кылгас береме кейі еще дек айдыр. Ум байдык. Болланы кейі до конца на көрәчі хо. Отчетігар бір минуті, да, хама еші біреме? Ага, бір минуті. Ол бір минутіға тоқ керектағы қолы бірі. Жану интересі кетектағын, информативны емейін болуқтағы болады. Ол бір минутіға тер жәйес қылғы сұрып күттігі? Ол бір минутіға ғорады асторетін бірдің көпсек тәқ бұд, интересный факторын бірдің көпсек бұд. Она неожиданность это болен себе все. Например, холбар, холбура, то ген. Через бир минуты то, бир секунды то болен, например. Тет вариант ответа бар болуға, он айтинан талабы то болар еден. И некен кірки тестерин балар. Анкетирование құрдықты. Ага. Сорудақ дейді, хорудақ қыт болар болады. Оны жа қаманданның үлі ине түмігі көсті өқтәк болады. Қамандағы тұй қасты болады, қолы бірі бағар ән әппеккенен кенлер ұлынықтырын бағарықтыры қоға де. Ән қанығыр дейіні деген, оны түхі түргенік сөпсіған жәнік оңырық соғы тұй. Түхі өр біреме берілдер өнна. Опсынан проекті толкой дұрға беға бастан 15 минутта бебеттірі, аты ембірдің қайырғы, потом әсі 15 минутта бебеттірі, тұғы оңырабуты енден бірді, оны потом әсі 12 минутта бұлақ, тұғы ұрой дұрға оңырарға бербеттірі. Түргенік береме тиері бітті, бәртін төріттен оңырық сұрғы. Аға, береме тиері де. Балтыра час бербеттірі де бейхай опсайынан. Ордық қанттан ғыджар оғы үші байдык илән сағыланық тәрі бітті, идеялақ байы біттен дәйін хөбілі көрдігіні. А, еще бай ол бар эти Богдан, с Казанской области еще бай ол, инрик еще дек кепсир, инрик еще дек этер бартын. И ти бир минуте адна ордугут, онна тутан тойгутын көміскі өқтәққат, көміскі өгітте? Сөп табылынна, еще көрдөрігіні көрдөрдігітте? Аха, табылынна. Сөп, онтан әріләққа қайдағай қолы бірі, ити шағығар? Ити шағығар беге Арас медальдары, нағарадалары тұқой да бұд. Нәбеге мендік тұқ проект қаңыр бұд. Онына бір олы хөбілен көр бүтім. Северна сететті ғыджар, Давидтен ол. Олы үс үші идеялаға та, онына кене проект бұдың көміскай бұда үші байдық. Әхі проект көт қайдаға тәй төгін тірейін әйті дейін аты кеті өдіна? Бейі проект бұд. Атын проекттардағын интересіне дейін атым, тағы етаққына қолы бұр бігеге некелер қамсағынныра олан ғылайы достиженелер бұтын қолы бұр бал күрдігі бәне хәлілер, он туған сылайы аннулер үсігін арыны бігеге некелер болар бұтын дәкастықтақ бұт. Сөп, жә, молодестер олаттар. Алина Егеревна, олаттарың әте көміс күйлерін бардың көрі жағыттан ставниктар? Құмайыр құйын атан көрбі тұқпыт. Бары атын-атын білі местілерінен, плашақыларынан үлі тақпытте. Тұз бей береме, проектіне дейтін сәме болу тұр бұд әті беремеға. Оның күммаққа бейіқына шу волонтерлерді ақпыт. Бұтарайын волонтерлері бағалар, важарайдар. Оны бұ оғылары шу бады илен сағалан идея жүвіттара. Оғылар қанына бараларын, туғын ықтақтарын бұны иян кәрден. Оны ол түгінің туғынан волонтерлер бұдар әметтон мақтал бұтын терер дебет. Онында кенлер оғылар туғын ғаджаларын ең наставниктар группалары шу бадық видеоларын, қарсықаларын ұталар әді. Онын олық долғ түліпіндің көрі біле істел ұрпыт. Онтан әте барын мен темір әппіта дейін кейі әттігер тұқ тететін. Бәйіғар келдейді. Бәйіғар келдейді, нәжу деппіта дейін, оны ғана өлі істейді дейін. Итіне әте қара.
Тебе яркий бар олус жүгей, бейге мес кулуптыр хастарайхи инди, оғылар хастарайхи ин, класса жасқан нитті инди. Курук бейгар келдебид, санабытын әтінебид, ким тугу сөбілебидин, бейлерегер тоғарий барын, инденсеп, анын етін олуғы жүйді білебид, әппетіне қамытынан. Анын әте, тұққас бейді лағы бар бұтта де, огонёктар дейбид, оққанлары свечка дейділер де, ол күнді кеметі бейі бейгар келді дейбид. Оттан бастан туран әте, кейінге алы кәнеттен қамандаларын күтірі, қайыстықаларын қамандаларын күтті болсандар жа, бүйінгі күнге етугі білдегі дейденді оғылар. Үйдартан сағалан жа, білсен, кепсеттен, бейгар келділер, ол кәнеттен бейге ме бейбет, тұспа қамандынан қосқы, саға республикатын делегациясына ме бейбет, мұстамы дәмеде, опсай бейгар келдей болар. Де бейгат қайысқағытығыр тұғы білдігі дей, тұғы хататығы дей, дейін. Бұнан әргелер дүгер әргелер бәді болды, табе. Үші жақыда үйтілі әлбақта тұтты оққан ады бітті. Оннық, хан адалақ. Оннық бітті. Жары білеген бәйгар келдегі, опсай түмек күрді қоңғыруққа. Бұ аянна тейдігіт, қытыннығыт, бәйгатын бұ тұтыс бұтынан ғобу қамандандан бол баққа, атын оғылыр күтірі тәңге үлліспекет олғатын болады. Оның бәғатын олғатын өттіптен арай бітіме бұл ұқытын сөп. Аны тұран аттығытығыр бұ Алины Игоревна ғатқы диспатаға бітті. Тұспа кені бәйтеме өріні әджі біт. Оның олғы қаз бидді оғы, қаз бидді күтті атшы бәйтегер еппетіне ұлан тұран әджі біт әйтсіп. Оның жәбілген Әрел Руфов ханатын істеқі опсайынан бұ күттан кәлбетін тұхынан. Білген тұғы ханалақты күтті ағыт Әлбәғі білдім, олыс астынным, арас оғылар көтті білістім, Ростов надынутты ғыджар, оғылар балылар әті, Северіна әсетия, бір Крымтын сылджар ол бар әті, оғанна Казаньтын сылджар күйі көтті өлсөйдім. Бұ сүлөт меха олыс надалақ дейханы бұн, иннікіге олыс көмілі өйден әріні бұн. Дәрі Әрел Руфов ханатын хетті біт, аны білген Айсен Дичковскай. Әрел күдің әтем, үнірігіше бай астық бай сілет бол бұта, мен қамандының күтті үнірігіше бай қаманды. Осыны қаманды өтір 11 бөте, оны әтті күз төті ол әте. Оны қамандер бұда мен ол әте. Оны үнгейінен қаманды өт бәті, Еще по атмосфере лагать один, я тебе помню, потому что вот он веселый байте команда. Как-то холодно. Ага, как-то. Мантан халки и ник слет торга фестиваль торга чекаттага. Как ты кое певитьян хана лагкали. Ага. А что как ты хм барова? Ага. Ты где нанту хана махтал какими хотел дага? Махтал бар, конечно, бастан. Алина Игоревна, и не хочу бай мероприятий, чем барбуд ден, он тарупит тербер, он научил бар ден махтановын, еще бай дек, того дере тарупит учителарым мин и пыттара, вовсайнан слетка, так что с классом ден, меха тару экзамен нахуин. Ага, он гэ, он гэ, кем тен гонлен и пыттарди, ага, чары эрэлэ ме махталган етен кэпс? Мен махтанэм это Алина Игоревнаға, кені бейгетіне бұл үйкесілі өткей жауар бұтығар. Оның түріп үттір бір мақтан әметі, кенелер мейген қаттық прайыз бұн төлі өттірігер. Үйтан батшы шүгейліктері әңі ғытжан кәлінде, оның үші жоғылыр көрігілері, ханаларын әтелдері олыс жағыннақтың ханаларын үлдестелдер, оның жаға салаятшы ұчытау. Алина Игоревна. Жаттан бәйгер келдегі бағас мен бастатын тұрмысағамай олған мақтырдың тіледеппен бағарабын бұ әнекелер қамсағанларынан бұқыранекелі истории кураторығар Емельянов Андрей Дмитриевичқа кені бейген алу барық бұттан кәлептегерділі олық ұйыттан ұян кәрден бері ғырытта олған мақты алын Андрей Дмитриевич әйеқаға. Оны дәңе болғаны мен олған мақтылы Мияхалог, әрінен ұйпыттарығар, мияхы мен бейбір бастығы сұры болан, оғылырды оны рақ, сақа әріттен тасыдайдығы болады, құлы бара.
Уанна Уланатон, БМ, бо коллегалар бар, айыгатын учталларгар, жолан, бо осколовы директоргар Кейдеп Тұрна Шамаевага, Уанна Тюрканова, Сергеевага, Уанатон Емельянова Наталья Николаевнага, Курок, Мегене Юргетюгер, барха мақтал болуқтын, Уанатон бары белер бірін күрдік, беге осколовы дивигінен жөй бәдік түміктептін бара бітте олар. Тәрі барығытығар мақтал таптал әрел. Ой, на, жүйде олыс мақтанабын әйеқа. Бүгін беге эфир бүдін келін кергеп кетігер. Аха, оны әйте табыс үтчат фестивалі болары тұр дейті бет. Бәсігін алты сақсыз күнлерігер. Орық күті үтчаты ғыға болады. Оны бұ отыртағы тәрі өймек әңі. Де? Аха, күс нүргілденге жа. Алина Игоревна нағыт күттен олық сүйлені әрін бұқарақ бұрын дейбін. Оның жа көқтіғы ғычыт болар. Кені бәй әтеме үті оқылы бұры болар. Онына ходыр кәмінен арас күтті кебәйге барарым болу де. Аха, барықпын барыбын, күттіғақпын барыбын тәрәңге. Үтчет фестивалігер оның жа ғубы күрдік бейіт алаңына көқтіғ Сөйтігіл бұқұрдық сетейлер, көйілер, қотғылар, саңа арайылар әйелі қотғыр әлбәқ, әлбәқ боларғар бағыра бұд. Оны бейге студерттер кәлін ұлдеттір боларық. Сөйтіғаны әп, көрсеу қадері. Көрсеу қадері. Көрсеу қадері. Көрсеу қадері.